amser am ychydig o ymarfer corff. Bod y tywydd ddim yn rhyw hafaidd iawn ar hyn o bryd, mae'n bryd tyrchu'r ffrog neu'r shorts na o gefn y cwpwrdd ac i'n un siŵr bod ni'n edrych ar ein gorau. Mae Ros Richards gyda ni heno a chynghorion ar sut i gadw'n ffit tu fewn a thu allan, yn dyfe Ros? Ie, na'n wir. Croeso ato ni felly. Diolch yn fawr. Be sydd gennau heddi yw cylched fedrwch chi wneud tu allan neu tu fewn. Cylched circuit. Circuit, ie. Fydd yn gweithio'r corff, codi ceiriad y galon, llosgi calorïau a tynhau'r corff ar un pryd. Felly mae Sarah fan hyn yn mynd i helpu ni allan. Croeso ato ni hefyd, Sarah. Mae'n bwysig iawn cyn gwneud unrhyw beth i gynhesu ag i cael stretch hefyd. So, Sarah, os allwch chi ddangos ni skip os gwelwch yn dda? Be allwch chi wneud i ddechrau yw skip, allwch chi wneud rhywbeth fel 50 skip. A mae 50 gyda llaw yn waith caled? Odi ma fe. Os mae 50 yn rhy galed, fedrwch chi ddod â fe lawr 25 neu gymaint y gallech chi. Gallwch chi weithio mor galed y bych chi moyn, yn gwmws, yn gwmws. Mae skip yn codi ceiriad y galon, mae'n gweithio'r corff i gyd, mae'n gweithio'r breichiau. A mae'n ffordd dda i gweithio'r corff. Allwch chi wneud hwnna'n unrhyw le? Gallech, yn yr ardd, yn y lolfa, bwysig i gael cyngor gan y doctor os nag i chi di ymarfer cyn hyn. Yn hollol. Achos mae mynd mewn i rhywbeth fel un yn anodd. Yn hollol. Lyca ti cael go? Ti eisiau fi gael tro? O, mae fe'n ysgu. Diolch yn fawr. O, dal ar reina i fi. Aros yn ni. Dyma ni. Ti'n fi cael y jacket fan hyn? Na, Maza, dal o'n i fi. Diolch yn fawr. Reit, tra bod ti'n sgipio fyna, Rodri, oce? Mae Sarah yn mynd i ddangos i nawr clwch tegell fan hyn. Oce, mae ti, Sarah. Diolch yn fawr. Da iawn, cerwch hwnna i fynd nawr. O, da iawn, Rodri. Brilliant. Be mae Sarah yn neud fan hyn nawr, mae hon yn gweithio'r coesau. Mae'n neud kettle swings fyna. O, yn rhywbeth poblogaidd iawn. Mae fe'n poblogaidd iawn. Mae fe'n poblogaidd iawn. Just yn tymor dail. A mae'n gweithio'r corff i gyd. Mae'n gweithio'r coesau, mae'n gweithio'r ysgwyddau. Canol y corff hefyd, mae'n gweithio ar y co. Mae gan Sarah fan tua 8 kg, ond fedrwch chi wneud tua 10 i 12 o rain, syth ar ôl wneud y skips. A eisiau bod yn ofalus wrth gwrs, achos mae hwnna'n eitha trwm. Odi, ma fe. Dechrau'n is a wedyn codi yn ôl lan. Da iawn. Sarah, diolch yn fawr. Nesa nawr mae ganddyn ni fan hyn squat press. Oce, mae Sarah mynd i ddangos hyn. Dyma rhywbeth arall sy'n dda i gael bach mwy o llosgiad ar ôl wneud y clwch tegell. Beth sydd gan Sarah fan hyn yw medicine ball, sydd bil sydd gyda bach o pwysau yno fe, tua 3 kg sydd gan ddi fan hyn. Ond fel chi'n gweld, mae'n gwneud squat arferol fyna, gwthio i fyny, gweithio'r ysgwyddau hefyd. Os nag oes gen chi bil medicine, fedra gweud, allwch chi ddefnyddio rhywbeth fel botel o ddŵr neu rhywbeth fel yna i gael bach o gwrthiant. Sy'n gred. Mae'n ddrud i fod yn aelod o glwb dyddi yma. Mae'r pethau yma, allwch chi gael rein, allwch chi wneud rein yn y tŷ, yna'r peth yna fe? Ie, yn hollol, yn hollol. I cadw yn syml. Beth sy'n dy wallt i gyda llaw? Wel, Sarah, tra bod fi'n siarad am hon, Sarah, dangos i ni gwrthgwasgiadau. Hon sy'n gweithio'r chest a'r ysgwyddau fan hyn. Gair newydd i fi hynno. Gwrthgwasgiadau. Hon fan hyn, Tro dy ben, tyma bach. Fedrwch chi gweld? Na fe. Wei! Mae'r Olympics ar ei ffordd, a mae jyst eisiau bod yn yr ysbryd, ti'n modd? Ffili aros, disgwyl mlaen. Neis, reit. Sy'n rhaid cael un o'r reina yn y gwallt. Team GB, yna? Na. Sori, Sarah. Aros a di fan amiliad, reit te. Be mae Sarah yn neud fan hyn? Mae'n gweithio'r ysgwyddau a'r chest, syth ar ôl, jyst er mwyn i cael hon i gweithio. Os ych chi'n stryglan gyda'r rhai arferol... Ie, byddai'n ni yn eisiau bach rhwyddach yna i. Briliant. Dangos i ni'r rhai fan hyn, Sarah. Briliant. Na fe. So, cofio cael y pwysau dros y dwylo er mwyn cael y chest i gweithio. Da iawn ar ferchog. Briliant. Lyca ti gael go ar press-ups fan hyn i ni? Hei, yr Ros bach yn... Hei, aros ni, sa eisiau'r mat i ni fyddai'n slipo. Na, sydd angen y mat. Briliant. O, reit. Un llaw, a wisio clap hefyd. Wei! Ar dderchog. A fel chi'n gweld, beth i 10 neu 12 o rain, a cylchu hon o gwmpas. Cymryd tua munud rhwng y set, a gewch chi gweithio. A faint mor aml bydde ti'n annog rhywun i wneud hwn mewn wythnos? Nallai 2 gwaith i 3 gwaith o'r wythnos, er mwyn cael effaith. Gret. Rodri, ti'n iawn fyna? Da iawn, Rodri.